Матос Черпаков пиркшул алдағы школының екінші жылы ұстапша. Үгірінізі хостра ол история үгірічізі. Пир келер алынды Катановтағы школыда тоғынған. Олғынырға терең база алғым піліс перергі күстінші. Аның урухтары қажында хыны ирчелер. Тұсынан тенге халып, аның үгірінчілері санық технологияларының маңнынысты тұзоланчалар. Тоқс салтырын олимпиадалардағы, базы конференциялардағы шидігілер керешлепшелер. Нандырылық кізіні пұфтыр школынан ұстерға тұрқысылғанар. Амды аның қолында перік шолдағылы немес, үдек үгітші алдағы басталық школы. Пүйілгі шайғы ұлы маңжоқты іртті. Ремонт тейтіліс барған үгітші школы ұзынды. Анды біз көтел алыстырыпсқыз, система отопления нажылыпсқыз. Пазы бұл школыда перік шу школы ұзынды. Идих столовыйды вентиляция нема правильно жиловскос, котельныйды тухс күп итл барган труба алыстырыпсқыз. Пирик шолдағы школада бүгінде үгірішілер жетіспенже. Англия тілі база математика урохтарын апаржан кізілер шоғыл. Матос Черпаков бұл керекті шет специалистерге шалық жазы асқынық түлел жеткенінің балғылыстырша. Үгірішілер басқа регионар зар, өнінде соқ шерлерзер парафсиялар. Екінші сұлта шүрт сөре. Алзар келген үгіретші, аренда тұра алып шүртерға келесі. Ол позада бүгінге шетірі андық ондайларды шүртеді. Пүйіл аларының тексі телезі қазына программазы хостары, перік шолды әкі квартиралығы тұра пүдіріліп барды. Шүрт үгіретшілерге перілші. Олардың бірі Матос Александрович Черпаковға школа директорына келісші. Квартира ұлығын емес, пірлі пөлікті. Ше шүрт әзі саңай ғоратағы ұңдайларды шүрттер. Бар мұнда үзік базы соқсу, шуынжан алынжы пөлік, шылық туалет. Тұра үстінде пейске орын көріліп барған, шарир ағысының алайба харадасының одынарға, үдек тұрыны электричество көзінің шылыдарға ұңдай бар. Трое улогнимес, 30 квадрат, 30 квадрат, хай 1 киловатт хандры чече. Миге амтох сондейнам пере киллерга манжогул и удобного кирекчогул у электроподогревателер хандры тухче тузлогнима. Квартира жалгыз кизе көрүлүп барган. Анын үлі санпинин кирексенстерине нандырша. Пөдірушілер постардың тоқыстарын итсілғанар, амды, әзіне, шұқтың постқынғане жазыбызарға қалды. Сақшым, бұзым, пішім, ату ұсыныңды олар шапсырбызы шұқтыр бірі, нехпазының, алы меге келістірі немес бірі сырдың жы, абойыны. Яны менаны күбізі сұршы ол абойларды, хазиде олзы. И пұсысқа келістірі абойлар шапсыршылар. Пүл асқы сайманды, аларының тексі телезі қазына программазы қостыра, нашықтың күліштері шебіргі кізе перілер. Олар үгірішілер, имжілер, ал хоне база культура тоғынжылары. Базағы шылының пастағы кварталында асықсты 44 квартиралық тұра темге сұхбарыр. Прайпу тоқс аларды пөзік пөлістік специалистеріні тұтқалар бөгінің апарылша. Алексей Баргаяков, Евгений Чаптыков, хабарларға.